Ku Kivugo twese hamwe dutuze urudandazo rw'abana mu Burundi kuri uyu wa 29 Munyonyo 2024 niho hahimbazwa ku rwego rw'intara ya Gitega umunsi mpuzamakungu hariwe amasezerano y'agateka k'umwana. Ni mu gihe uwo munsi usanzwe uhimbazwa ku igenekerezo rya 20 Munyonyo uko umwaka utashe. Uwo munsi mukuru wahimbarijwe muri komine ya Makebuko ukaba watangujwe n'idefile y'abana bava ku biro vya komine Makebuko berekeza ku kibuga c'inkino c'iyo komine ahabereye ibirori nyezina. Waserukiye abana yamenyesheje ko abana bagihungabanirizwa agateka. Yasavye leta ko yokurikirana neza agateka k'umwana, hama amashirahamwe aharanira agateka k'umwana nayo ngo yoshigikira kurusha umwana muri ivyo bibazo ahura navyo. Yasavye kandi abavyeyi kurinda abana ibitosekaza agateka kabo. Yahamagariye abana bagenzi we nabo kubaha abavyeyi n'abarezi ku neza yabo n'igihugu. Turasavye leta kurushirizaho gukurikirana neza agateka k'umwana muri rusangi. Turasavye amashirahamwe n'ibigo vya leta gushigikira kurusha umwana muri ivyo bibazo duhura navyo. Turasavye abavyeyi kuturinda ico cose cotuma agateka k'umwana gatosekara. Turasavye cane gushira imbere ineza y'umwana mu bikorwa vya abana. Natwe duhamagariwe kumvira, kubahiriza no kugendera impanuro duhabwa n'abavyeyi n'abarezi kunebwa ku neza y'akazoza kacu n'ak'igihugu. Ku ruhande rw'abaserukiye amashirahamwe ajeje gukingira agateka k'abana yarashimiye abarongoye intara n'ikigo kijejwe iterambere ry'imiryango mu ntara ya Gitega DPDFS uko bitwaririka agateka k'umwana. Yasavye ko boshishikara gukorera mu runani rw'intamenwa kugira ngo agateka k'abana gakingigwe kuko aho gateka gahari mu minwe yabo. Emma Nkeshimana yaserukiye ubushikiranganji bwo gufatana mu nda nawe yarashimiye leta yoyo yama yitwaririka ineza y'abana eka n'amashirahamwe yose aharanira agateka k'abana yafashije cane mu gutanga uburyo canke ivyiyumviro kugira ngo umunsi mukuru ugende neza. Yasavye umwe wese kugira ico akoze kugira ngo agateka k'umwana gakingigwe. Ico kivugo rero ngo kijanye n'ibihe aho urudandazo rw'abana rwabaye ndase, aho kuja kw'ishure birukira guca amahera. Yaragarutse ku catumye havuka ayo mategeko agenga agateka k'abana. Iri tegeko mpuzamakungu ryagiyeho kugira ngo isi yose twumve iby'abana kumwe, tubitegere kumwe, tubifate kumwe. Mw'ijambo ryiwe Samuel Ninahazwe umuhanuzi wa Buramatari w'intara ya Gitega ajejwe imibano akaba ari nawe arongoye umugwi w'intara ujejwe agateka k'abana yamenyesheje ko abana bafise uburenganzira bwo gukingirwa, kwiga, kuvuzwa, gukina no kumvirizwa. Ikindi naco umwana ategezwa gutorezwa indero mu muryango. Yarashimiye leta y'u Burundi yo yashizeho ingingo n'amategeko akingira agateka k'umwana. Yahamagariye abavyeyi, amashengero hamwe n'amashirahamwe akingira agateka k'abana guhimiriza no kuba hafi abana mu kubahimiriza kudaheba ishure kuko ubuzima bwabo buca bwononekara ndetse n'iterambere ryari bitezwe ko rikaba ryononekaye. Abo baheba amashure abenshi nibo bajanwa urudandazwa rw'abana, rwaba urudandazwa rwo gukoresha ibikorwa bahembwa imica ntikize mu bisagara by'igihugu cacu. Abandi nabo bakajanwa mu bihugu duhana imbibe eko baja gukoreshwa ibikorwa vy'umuruho bibaza ngo bagiye guca amafaranga. Abandi nabo na cane nk'abigeme bagaheza bagaca batwazwa inda z'indaro bigatuma nk'umbure ikibano gihungabana kuko ubuzima bw'ibibondo buhungabanye n'ikibano ica gihungabana kandi n'iterambere ntiriheza ngo rishoboke. Mu kurangiza ivyo birori utubazo dutandukanye tujanye n'ivyo gukingira agateka k'abana twarabajijwe abana baraho aho umwana yashoboye kwishura neza yaronkejwe udushimwe.